Este es el famoso barba indio. Es uno de los gusanos más venenosos que existen. Y mire cómo se mueve. Tocarlo genera una sensación indescriptible, generándole fiebre, dolor de cabeza, sarpullido. Y hay varias tonalidades. Hoy me encontré este café con negro. Resulta que también hay verdes. Miralo tan hermoso ese hijo de madre. Cómo se mueve.